My people, one Ghana man wey dey 49 years old, e don use him hand kpai him wife wey dey 50 years old. According to the report, e say him wife go dey follow him ex-boyfriend wey don live for Ghana, and this him wife na him carry am come America where they dey for Colombia. Even sef, the man come talk say him, this him wife with him ex, they don already dey plan how they go take do marriage, do everything. She wan run go back home because he don systemize himself for country where he dey. Now he wan go carry that him ex so that two of them go stay. Now the man come hear am. They say as the man come know wetin dey happen, now the man make voice message. Say every time the man dey complain for him family, dey tell am say, "See, see, see, the way my wife wey I marry from Ghana carry come for this country dey behave, I no dey understand am again o. Small time they go quarrel, they go settle, they go quarrel, they go settle." The man don see say everything for the marriage now don get head now wey they go take marry. The man go carry gun. No say America na gun be like where they dey give you ticket to enter bus. So everybody dey get am. And only here they no dey give person gun. Thank God for Europe country. Only oyibo dey get. Foreigners no dey get gun here. I no know. So na so the man take go carry anger, go fire him wife. As he fire him wife, now he send am to exile of no return. Now he still kpai himself. So two of them, nobody go fit dey for prison dey think, "I do this." No, make he kukuma dey go, because if you wan just face the law, you understand? So na so e be o. Now the man come make voice message. They say before this man kpai him wife, he don first make voice message go send for him family. But people wey dey send the message give, they never read the message. Person go send you message, you go dey ignore am. You no go go. I no know wetin una dey use phone for hand dey do. If not, this thing for no happen. They send you message for how many months, abi na weeks. Una no read the message, una no read anything. The man still send again, say him go kpai this woman o. Make una call am o. Una no read the message. After una don hear say news don enter internet today today, say the man don kpai him wife. Na that una go come carry una phone where una keep am, come dey read the message. But if una wan beg person money, una know how una go take pressure person, money go come out. Say even una go say una grandmama don swallow cutlass, so that the phone go dey where una go take call. If una receive money, una no dey call again. If na important message, una no dey hear again. Na only the one wey una need, na una dey hear. Make I no go fast. Na so this man take bear himself RIP, bear him wife RIP. You go see that video wey dey waka there. Na him with him beautiful wife. Okay? Na him dey there. So two of them now don go. Ex, you go rest. You understand? That America where you go do juju or wetin you go do the woman, dey turn him brain, make he carry you come abroad. You no go come am o. You no go come am. E no work. If una see married women, make una leave am alone. Exes, if your ex don marry, leave am alone. Make she get peace. Make una no dey disturb them. Some of una, when una don see say the woman don finally get man wey e go marry, na that time una go dey come dey gossip, gossip wey no get head. Who cares? Dey talk this one, e do this one, e do that one. You know say the person wey e marry am know am. No, you no need to tell the man, because any woman wey before you go meet man, you don let her know how e take dey waka. So na person wey e get mind, fear fear woman no dey enter flight. You understand? So if una see say una ex don carry that person wey una throway put for house, make una leave am. And another thing wey I wan talk, Ghana men dem, oh God, if Ghana men dey 100, 20% fit be people wey be say their head dey do like this. Those ones dem know say some people for some other country don teach them sense. You understand? If they want love, their love na 100%. They go do, their wife dey dey okay. Anything wey go make woman wey they love dey happy, they dey do am for them. You understand? You understand? So na im be the thing. Ghana men, they are very, very, very good and honest. They get truth. I know say some people go come for comment section say, "You don't know them. You don't know them." I know them, my sister. The time when they tell you comot for akuna kuna house, you no gree. You go, you carry you put for house, your eye go still dey for your neighbor house. Why you no go throw away you outside? You understand? So if e no work for you, no vex. I tell you say 20%, 20 and 80, which one big pass? Now, no, but the one wey I dey inside, e dey sweet me like say tomorrow no dey. Na so this man take bear this him wife and himself RIP. May their soul rest in peace. Make una no dey use person heart dey play. Love na one thing wey be say some people go say, "Why you no let go na? A woman dey for market." No be every man o. No be every man go suffer that kind suffer finish, come leave you, make e dey carry your two leg dey waka. E no do you anything, nothing, nothing. You just dey plan to carry your ex come America, make una come do traditional marriage. Marry, una go go marry for grave. The man sef, if for go home, go hold that your ex sef. Then if you come back, you go finish the remaining one wey dey there. So I no dey support bad thing, but let's call a spade a spade. That thing wey you go do person wey go make am vex, no do am to another person. My people, na that one wey happen yesterday, we never know. Nobody dey go jail now, na to just carry them go bury. You see wetin love dey cause? Please be faithful to one another. E dey happen for woman, e dey happen for man. Abeg, make we dey love ourselves. I love you guys. I remain your girl, Grand Queen TV Talk Show. Una bye bye o.